Nā, ko te ao o ngā whakataetae kapa haka tētahi kua tino pīoioi tītahataha nei i raro i ngā āinga o te mate karauna. Ko te whakahau a Te Matatini ki ngā rohe e rima, whakahaerehia ā koutou whakataetae ā-rohe hei mua i te Mahuru. Tukua mai rānei ngā kapa i whakakanohi i a koutou ki Te Matatini i tērā tau, ki Te Matatini ka tū ki Tāmaki nei ā tērā tau. I kōrero a Hānia Douglas ki tētahi o ngā pou toitū o Te Matatini Ki a Trevor Horowaewae Maxwell e pā ana ki te panoni haeretanga o te kapa haka i roto i ēnei tau 50 nei. He ika whiro o te ao haka e whakaaro ana ki ngā take o te wā. Yeah, we are in some very challenging times, but for the five or six regions that still haven't had their competitions, um, I think it should be up to the National Committee and their own regions to decide who their representation should be. I noho a Trevor Maxwell me tana hoa rangatira a Atareta hei kaiwaha i ngā take kapa haka a Te Arawa i ngā tau kua hori. We have, it's, this is not an unprecedented event for um, Te Matatini. I recall that um, we did have a year's break in uh, 1985. The reason I remember it is 1983 we our team Ngāti Rangiwewehi won in Hastings, so we held on to the trophy for an extra year. Ā, hei tāna, ahakoa e whakapono ana ia ka eke te tū o Te Matatini ki Tāmaki ā tērā tau, ko te kupu whakaōhiti kia kaua tātou e whāwhai. We must take heed of the Ministry of Health's uh, advice to us. Uh, and the other big thing is really for Tamaki Makaurau, I know they'll do a tremendous job, but does it give them enough time to prepare? Ā, i runga i te take nui o te wā, te mate Karauna, me ana ture e here nei i ētahi o ngā rohe, hei tā Maxwell, kei roto te pāoro i te kōti a te kāwanatanga. I think um, as uh, lockdown eases and Jacinda Ardern, the government and the Ministry of Health, um, if they allow us, I think Auckland, February 2021 should be good to go. E tatari tonu ana kia puta ngā whakatau a ētahi o ngā rohe mō te wāhi ki ā rātou whakataetae. Hānia Douglas, Te Karere.